过来，这个。这个才是帝王柑，这个帝王柑，对啊，这一颗是茂谷扁扁的，是不一样哦，扁扁的不一样、哦、像这个是像轮胎啊、哦、对，这个像轮胎，这个不是哦，要卷的是圆圆这个哦，像橘子这个，这个是帝王柑，很甜，现在这个全部要剪吗？没有，很黄的才要剪、哦、它有的是粒粒一点点，不用，这个很黄可以，因为那一颗我早上剪那一颗有没有、嗯、有一些青青的，我没有全部剪。哦，哈里尼杜克塞要毛一尼克，这里有青青的。半年之路 ，guys。不，这个有点绿绿的，还不要剪，剪这个全部黄黄的，哦、知道吗？要挑，有一点绿绿不要剪。对，嗯，好，挑进，知道了。哦，dan ini tuh buah jeruknya ya guys, banyak macamnya, ada liuting.Ada tiwan kan, jadi jeruknya itu macam-macam guys. Terus dan ini buah pir, cekes talisu, tahu tak? Ini tuh pohon buah pir guys tuh. Jadi ini pohon buah pir guys. Ini perkebunan bosku beberapa hektar, ya Allah gusti guys. Bosku tuh petani buah ya guys. Jadinya. Kang nak iya nggak? Mauku. Mauku. Ini namanya mauku. Jadi kayak apa namanya? Kayak ban gitu ya, kepeng-kepeng bulat gitu, namanya mauku. Kalau yang ini sepenuhnya bulat, bunder, namanya tiwankan, dan ini manis sekali guys. Ada lagi ningmong, itu sama liuting meo ya sih, hamecang yo, bukan ya. Jadi aku mau lihatin kalian liuting atau jeruk baby guys, atau jeruk sunkis tuh yang ini guys, jadi beda banget guys. Tapi ini tuh yang ini namanya liuting atau jeruk sunkis guys, tuh beda ya, bundernya agak lonjong ya, yang ini agak lonjong, tapi kalau ini tiwan kan bunder banget gitu loh. Tuh halo Kang Pa, nah cinta leh. OK， 你先剪这棵树那边。哦，好。jadi ini tumpang sari ya guys， jeruk sama。这棵树比较黄的，跟那边。哇，别 ，OK， 开始。啊，老板在那边，在哪里？上面，好 ，OK。我是看时间呢，这个三分钟啊，一点点。Keren guys, keren jeruknya. San penjong ya, tuh. Jadi setiap garis gini guys, satu ibet-ibet itu ada jeruknya, ada buah birnya guys tuh. Oke, kuantial lah. Oke, sampai jumpa di video aku selanjutnya ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe nya dan sampai jumpa di next video. Thank you, see you. Bye-bye. Saatnya kita mau panen.